Омар, хьан вола? الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على خير الأنام محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. АллахӀ бу хастам вай тахана лаьрчу дийнахь, хӀокху маьрша маьждигехь хьагулдарна, тӀаккха АллахӀ Дала хӀокху дезачу дийнахь вайна хӀара ниӀмат даларна, хӀара маьрша яларна, кхузахь гулдала, вовшийн тӀедагӀа. ТӀаккха пайхамар хьадисехь, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа нах, цхьа къом Делан хӀусамашкахь гуллур ма бац, Делера царна, и цара шайн да доссийна долу Къуръан доьша а доьшуш, юкъахь Ӏама а деш, хьехам бар цига юкъа богӀу, тӀаккха Дела хьахо цига юкъа догӀу, бусалба динехь долу цхьацца хаттаршна жоп далар, динехь вовшийн дагадалар эца юкъа догӀуш ду. И нах хьагулбелча Делан хӀусамашка, царна Дала луш дерг диъ совгӀат ду, вай ма-аллара хьалхе вай билгалдаьккхира и. ЦхьалгӀаниг Дала царна синтем боссош бу, синпаргӀато хуьлу царна. Делера къинхетам бу царна, وحفتهم الملائكة, малайкаш го буьллу боху царна. Кхузахь вай беш болу хьехам, доьшуш долу аят, тӀаккха доьшуш долу хьадис, кхузахь вайна хьадаьхкина малайкаш вайна го а биллина, Дела хьахочу гуллуш вай малайкаш ду. Иза и малайкаш хьан го а биллина, хьехаме ладогӀуш. وذكرهم الله فيمن عنده, веза хилла волчу АллахӀ Дала доьалгӀа совгӀат хӀун ду царна луш дерг, Дала шен гергахь и лайш хьехаме хьабаьхкина болу, цаьрга цӀераш йохуш, хьенех, минех, зикре, Дела хьахочу хьехаме хьавеанера олий, шен малайкашна хьалха дозалла деш, и нах Дела АллахӀо дикачу ханна долу, уггар цӀена ханна долу шен кхоллар малайкашна хьалха и нах буьйцу боху АллахӀ Дала. Со тахана хьахо лууш верг, вай Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, чӀогӀа пайдане дийцар ду кхузахь, чулацам болуш, ислам дин бух а бу и, тӀаккха Ӏеламнаха хьадис Ӏилманаш эр ду-кх вай цара, и дийцар Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Муслим жайнашкахь цӀена дийцар ду, цӀена хьадис даьхна деана ду. ТӀаккха вайна ма хаьа, вай пайхамар асхьабаша, радияллаху Ӏанхум, царна уггар царна дукха дезаш дерг хӀун хилла, Мединате уьш хӀиджрат динчул тӀаьхьа, шайна тӀевогӀуш волу Ӏес-Ӏарбо олу цунах Ӏарбо маттахь, аӀраби олу цунах, бедуин ву-кх. ГӀум аренашкара шайна хьабогӀуш болу Ӏарбой дин довза, ислам дин чу ба, цара Делан Элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, пайхамар асхьабаш хатта йиш йоцург, ала бегӀа йоцург мохха хаттар деш хилла цара. ТӀаккха чӀогӀа самукъа долуш хилла вай пайхамар асхьабаш, уьш генара богӀуш хьагича, царна тӀе а боьлхий, цаьрга дехарш деш, хӀара хаттар дахьара ахь Делан Элчане, хӀара а хаттахьара ахь бохуш, вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьацца хаттарш тӀе а дуьхкий, уьш хьабаьхкича, Делан Элчане шайн оьгӀаза хотта йиш йолуш, и гӀум аренашкара баьхкина болу Ӏарбой цхьа эхь дара аьлла, уьш муьлхха хӀума хоттуш хилла, дагабовлуш хилла Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам. Иштта и мажлисехь уьш ваха Ӏожалла Ӏаш болчу хенахь, пайхамар, цуьнан асхьабаша, шуна хеза хир ду хӀара дийцар, чӀогӀа чулацам болуш хьадис ду хӀара, вай ислам дин, ийман агӀош, ислам агӀош, вай ешан Ӏамалшийн агӀош хьан билгал йоккхуш Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Вай пайхамар асхьабаш вовшийн дагабовлуш, Делан Элчанех цхьацца кегий хӀуманаш хуьттуш, коьртане чулацам боцу хаттарш дечу хенахь, цхьа таг тӀевеара боху царна. И таг генара веана вара и, хӀара хьадис вайн Ӏумар асхьаба дуьйцу, генара веана цхьа таг тӀевеара, хаза цӀена духар дара цунна тӀехь доьхна. ХӀунда хаза Ӏаьржа маш йолуш, кӀай духар долуш, вай гӀалахь Ӏаш ву аьлла, вай махкахь Ӏаш ву аьлла, вайн улло вехаш ву аьлла, цунна тӀехь цхьа лар яцара и, генара хьавеана хьаша муха хилла, тӀера духар тишдаьлла, бехдаьлла, масала, коьртара масса, дегӀан хи харз деша, хьагуш долу цуьнан сипат доьхна, хаза ца хуьлу-кх, тиша хуьлу-кх цунах. Иштта и хьавеана волу таг, цхьа и хьахийна долу, и некъахь вара аьлла, цхьа билгалош йоцуш, некъ бина гӀелвелла ву аьлла, я тхох цхьаннана воьвуш вацара боху, тӀевеана волу и таг, и хьаша. لا يرى عليه أثر السفر. Некъа ваьлла, некъахь волчо хьоьгуш волу хало, бала цуьнан дегӀа тӀе хьан гучудолуш дацара боху и ларш. ТӀаккха тхох цхьаннена ца вевзара боху. И бохург ду, хӀара тӀевеана волу таг, цу Мединатера ца хилла и, цу шахьарара ца хилла и, тӀевеана хийра стаг ву и, генара веана волу хьаша вевзаш ма хилий царна. ГӀелла валарца, маца валарца, тӀаккха тӀе духарца билгал волуш. ХӀара хьан тӀевеана волу стаг, хӀокхунна духар а ца хилла, тишделла, бехделла, масала, тӀера юьхь-сипат а, коьртара Ӏаьржа масса, ша дерриге хаза цӀена хилла хӀокхунна. И хьа а веана, пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀе а веана, цо Делан Элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, хьа а веана, шен ши ког, цунна Делан Элча хьалха ваххера и, шен ши гола цунна гола дӀа а кхетуьйтуш, цунна فخذيه, Делан Элчан когаш тӀе хӀокху гуьйлуш йолчу куьйгаш вахьа дехкар аьлла цо дена. Кхидолчу дийцарехь цо шен когаш тӀе куьйгаш вахьа а дехкина Делан Элча хьалха ваххийна. Цхьа къамел дан валла кхара, цхьа болх беш хьа веана. «Я Мухьаммад», аьлла цо, «хӀай Мухьаммад», аьлла цо. Генара хьа веана волу хьаша, Делан Элча волчу, Ӏалайхиссалату вассалам, цо Делан Элча, Делан пайхамар аьлла цунна, иштта цунна куц хӀоттуш, олуш ца хилла. Делан Элчан, Ӏалайхиссалату, цӀе йоккхуш хилла цо. Оцу къамелца вай хаало, хӀара тӀевеана волу стаг, генара веана хьаша вуй хаьа вайна, «Я Мухьаммад, хӀай Мухьаммад», элира цо, а вай пайхамаран асхьабаша, радияллаху Ӏанхум, цу Делан Элчан лерам беш, цунна сий деш, «ХӀай Делан Элча, хӀай Делан пайхамар», олий, цунна цӀе а ца йоккхуш, цунна куц хӀоттуш и, цунна куньят олу Ӏарбойн маттахь. Делан Элча олуш хилла цунна, я Мухьаммад, я пайхамар олуш хилла. Хийра тӀевеана волу стаго, цо «Я Мухьаммад», пайхамаран цӀе йоккхуш хилла. «أخبرني عن الإسلام». Цо дуьххьара дина хаттар хӀун ду? Ислам дин дийцахьа шена. ХӀун ду ислам дин бохург? Ислам дино бохург хӀун ду? Ислам дин хӀун ду те? Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна хаттарна жоп луш элира: «الإسلام أن تشهد أن لا إله إلا الله». Ислам дин хӀун ду хьан хьуна? ХӀинца Делан Элчано вайна юьйцуш еш, вай дегӀан меженаш тӀехь хьан гуш ялийра шуна Ӏамалш ю. Ас со бусулба ву аьлча, хӀинца ши дош ду-кх вай лелаш. Бусулба, муслим ву, муъмин ву. ТӀаккха муъмин стаг ву, бусулба стаг ву. ТӀаккха бусулба стаг муслим ву, цунна хьан гуш долу цо лелош йолу Ӏамалш, цунна дегӀан меженаш тӀехь хьан гуш долуш долу Ӏибадат ду-кх, ламаз, марха, масала, метта тӀехь олуш долу, Дела хьахош долу тешалла дар. Иза хьан дегӀан меженийн Ӏамалш ша Делан Элчано хӀинца вайна билгалдоккхуш. «الإسلام», цо хьа веана волчу стаге аьлла, цо ислам дин хӀун ду хьан хьуна? Иза ахь тешалла дар, ахь багахь болу меттацаний, дегацаний мукъа а хилла, ла илаха илла Аллахь воцург Ӏибадат дан хьакъ волчу цхьа Дела вац. И Аллахь бен. Мухьаммад пайхамар Делан элча ву аьлла тешалла дар ду ахь, тӀаккха ламаз дӀахӀоттар ду ахь, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, «وتقيم الصلاة». Ламаз де аьлла дац, ламаз дӀахӀотте. Аллахь Дала Къуръан чохь: «وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة». Ламаз дӀахӀотте, закат дӀало. И дӀахӀотте бохучун кхетам муха хила? Хьо дӀа а хӀоьттина, иштта цхьа ламаз куц ду-кх аьлла, хьайна хьекъал чу дагадеанарг ахь дӀа ца деза. Делан Элчано Дала ма-бохху, пайхамаро шен хьадисехь аларх тера: «صلوا كما رأيتموني أصلي», ша ламаз муха до, иштта деша ламаз боху пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. И ламаз дӀахӀотта дезаш, ламаз эцарца, тӀаккха ламаз тӀехӀоьттича хьайн кийрахь, дегачохь ният хиларца, Фатихьа дешарца, тӀаккха рукуъ, сужуд дарца, цхьа низам ду-кх цунна лелаш. И низам Ӏалаш а деш, ламаз дӀахӀоттар ду аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалам. «وتؤتي الزكاة», ахь закат далар ду аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Хьо хьал долуш валахь, хьо даьхнешкахь ирча а йолуш валахь, и закат далар ду ахь, ислам дин юкъадохуш. «وتصوم رمضان», мархин бутт тӀебеача, марха кхабар ду ахь, «وتحج البيت إن استطعت إليه سبيلا», хьайн ницкъ кхачахь некъехьара хьажал дехка ваха, эцу хьажал дехка вахар ду хьан. Иштта и пхиъ бусалба динна, ислам динна вай дегӀан меженаш тӀехь хьан гучуяьлла еш йолу Ӏамалш пайхамаро йийцар боху хьан веанчу волу стаге. «قال صدقت». Цо хьан веан волчу стаго динчу хаттаран ша и хаттар чӀагӀдеш, бакъ луьйкъу хьо аьлла цо. ТӀаккха ша уллув болу асхьабаш боху, Ӏумар асхьаб, ма тамашийна бала боху цунна боху, хьан веана хиттарш деш ву хӀара хьенех-минех. ТӀаккха эцу хиттаршна жоп шен хууш долуш санна, иштта бакъдеш ву аьлла. Хаттар деш цо, эцу хаттаран жоп шен хууш санна, бакъ луьйкъу хьо аьлла, цуьнгара цхьа экзамен хьаьуьйтуш санна муха хила, иштта хьал дар боху цига. Цул тӀаьхьа шолгӀа хаттар хӀун ду цо динарг, хьан веан волчу стаго: «فأخبرني عن الإيمان». Ийман хӀун ду те? Ийман дакъош дийцахьа шена. Хьажал вай хӀинца дегӀан меженаш тӀехь долу Ӏибадат Делан Элчано билгалдаьккхира вайна. Иза метта тӀехь ахь тешалла дар, Аллахь цхьаъ хиларца, АллахӀ воцург кхин Дела ца хиларца, Мухьаммад пайхамар Делан элча хиларца ламаз дӀахӀоттар, закат далар, хьо хьал долуш валахь, марха кхабар, мархий баттахь, фарз Дала тӀебеана боху. Хьажал дехка хьо вахар, хьан ницкъ кхачахь, гӀора далахь, некъехь, ахчангахь, хьан могушаллица, масала. Иза дегӀан меженаш тӀехь гучудолуш долу Ӏибадат. Иза дего бан безаш болх ма буй вай. Иза дего ян езаш Ӏамал ма юй вай. И уггар еза Ӏамал лоруш и, хьан дегӀан меженаш тӀехь еш йолу Ӏамал, иза дего беш болчу балхо бакъдеш дацахь. Ийманца, Делах тешарца, масала, иш эрна хир хьан. Кийрахь дерг эр ду-кх вай, ши юьхь хилча лелаеш а, Дела цхьаъ варгахь, масала, цунна Дела цхьаъ юкъа меттиг, Дела цхьаъ ойла цунна харц нийса яцахь а, и дегӀан меженашца еш йолу Ӏамалш эрна хир вай. Эцу хьан веанчо, فأخبرني عن الإيمان. Ийман дийцахь шена, хӀун дан те ийман дилла? Ийман бохуш долу цуьнан дакъош хӀун дан те? Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, أن تؤمن بالله وملائكته. Хьо АллахӀах тешар ду хьо. АллахӀах тешаш хьо хилар. И АллахӀ ву аьлла, хьо цунах тешар хьан дегца. وملائكته, малайкаш Дала кхоьллина синош ду. Уьш Делан лайш бу аьлла, хьо тешаш хилар. Дала доссийна долу жайнаш, тӀаккха Сулайм-пайхамар, ИбрахӀим, Ӏалайхиссалам, Муса-пайхамар, Дала доссийна Таврат, Инжил, Мухьаммад-пайхамар доссийна Къуръан, эцу жайнашех хьо уьш Дала доссийна Делера ду аьлла хьо тешаш хилар. Дала бахкийтина болу элчанашех, пайхамаршех хьо тешаш хилар. Мухьаммад-пайхамар ийман диллачхьана кхачам болуш ца хуьлу вай ийман, вай Ӏийса-пайхамарх тешаш дацахь, вай Муса-пайхамарх тешаш дацахь, и ша болу пайхамарш, церан болх цхьаъ хилла, адамашна тӀе дӀакхачадар Делан дош, АллахӀ воцург кхин Дела вац шуна. АллахӀана бен болу ламаз дан йиш яц вай аьлла. Ӏибадат АллахӀана дан деза аьлла. ТӀаккха кхана догӀу долчу къематдийнах хьо тешар, وتؤمن بالقدر خيره وشره. ТӀаккха хьуна Дала елла йолу кхел ю-кх и. Эцу кхелах хьо тешаш хилар, дика елахь а, вон елахь а. ХӀинца кхузахь Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, вай ийман агӀош, ийман дакъош билгалдаьхира вайна АллахӀ Делах тешаш хилар. Малайкаш хӀунда билгалдаьхна кхузахь? Ӏарбоша олуш хилла-кх ислам дин тӀедале хьалха: الملائكة بنات الله. Малайкаш Делан йоӀарий бу бохуш, АллахӀан доцург тӀекхуьуш хилла. ТӀаккха шайна цхьа кӀант вича, чӀогӀа самукъане хилла царна, кӀант дуьне тӀе ваьлча. Амма йоӀ йича, чӀогӀа и шена йоӀ йина йолу да, чӀогӀа бодане а хуьлу, гӀайгӀане а, нехан юкъахь къайлаволуш, эхь хилла-кх царна йоӀ дуьне тӀе ялар. ТӀаккха Дала Къуръан аятчохь хьехийна дан и цара дийна а йолуш, дӀайолуш хилла боху йоӀ. ТӀаккха ислам дин тӀедеача бен зударшна Дала лерам бина а бац, жахӀал замангахьа зударий чӀогӀа вахтаьӀийна хилла. ТӀаккха Ӏарбоша къаьстина зуда лоруш а ца хилла цара, лай санна, гӀараб санна лелаеш а хилла цара, дуьне тӀехь йоӀ и къамел деш, йола а луш, эс хьекъале еанчул тӀаьхьа хаза духур а духий, гӀум аренга дӀа а юьгий, каша а дохий, дийна а йолуш дӀайолуш хилла цара. Даса дӀайолуш, оццула доккха къа, оццула кхераме хилла цара. Дала кханлера догӀу долуш къематдийнахь и йоӀарий денбина, шен дена а, нанна а тӀеховтур ду боху уьш. ХӀун бахьана долуш, хӀун къадарца со дийна а йолуш ахь дӀайоллура аьлла, шен дена бехкаш бохуш, нанна бехкаш бохуш. ЖахӀал замангахь ислам дин тӀедале хьал иштта хилла цара. ТӀаккха Дала аяташ доссийна дуккха: йоӀарий АллахӀан тӀе хьо аша, кӀентарий шайна тӀе хьо аша аьлла. И малайкаш Делан йоӀарий бацахь а уьш, тӀаккха цхьаболчара Ӏарбоша АллахӀе зударий бу олуш хилла, АллахӀана оьшуш хӀума дац. АллахӀ цхьаъ ву, АллахӀ дийна а ву, да, АллахӀан зуда а ца оьшу, йиша а ца оьшу, ваша тӀетожа накъост а ца оьшу, ша шийца кхачам болуш, шен кхоьллина долу кхолларшна рицкъ латтадеш, даа мала латтадеш, царна оьшург латтадеш волу АллахӀ Дела, цара цунна тӀехьош хилла-кх и малайкаш, Делан йоӀарий бу бохуш, и зударий бу бохуш. Къуръан аятчохь АллахӀу Ӏазза ва Джалла билгалдаьхна, малайкаш АллахӀ Дала кхоьллина, مثنى وثلاث ورباع, ши тӀам болуш, кхо тӀам болуш, тӀаккха дуккха шайн тайп-тайпана эца тигалахь долу, дуьххьара тигал, шолгӀа тигал, ворхӀ тигал хьалакхаччалца, и тигалш хьалдуьзна ду боху пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, Дала кхоьллина долу малайкаш. Малайкаш вайна ма-хаъара Дала Ӏаршан нурах кхоьллина. Царна вониг да ца хаьа. Дала шайна тӀедиллинарг диканиг бен да ца хаьа царна. Делан синош да иш, АллахӀан Ӏибадат деш Дала шена оьшуш бацахь и лайш, кхоьллина-кх цо шена лаа а лууш, шен лаамца. ТӀаккха и малайкаша, Дала царна тӀебехкина дуккха тайп-тайпана балхаш а бу. ТӀаккха и малайкаша, Жабраил малайк масала хьаийцича вай, Микаил малайк, тӀаккха Исрафил малайк, тайп-тайпана шайн стигалшкахь шайн даржаш долуш, шайн макъамаш йолуш ду уьш. Жабраил малайк, Ӏалайхиссалату вассалам, вайн ма хаъара, цунна 600 тӀам болуш ду, оццул доккха малайк ду. Вайн пайхамаран Дала ша кхоьллина долчу куцахь гина хилла и, цунна пайхамаралла хьадахьаш и деанчу хенахь, иза хьеринчу и дуьххьара, иза хьеринчохь цо хан йоккхуш АллахӀан Ӏибадат деш адам куцахь деана, цул тӀаьхьа Дала ша кхоьллина долчу куцара хьадеана, пайхамарна гина хилла. Жайнаш хьахадира Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Таврат, Инжил, тӀаккха АллахӀ Дала хӀора динехь, хӀора Муса пайхамар, Ӏийса пайхамар, хӀора пайхамар Дала шегара аяташ доссош хилла. ТӀаккха и аяташ ун тӀе яздеш, тӀаккха тӀулг тӀе яздеш, тӀаккха Муса пайхамар санна масала, вай санна иштта чулацам болуш дуккха сураташ долуш, дуккха аяташ долуш ца хилла и, цхьа шайн низам долуш, шайн вахар, Ӏибадат, цхьа некъ хьагойтуш АллахӀ Дала царна тӀедоьхкуш цхьацца Ӏибадаташ хилла, и аяташ, жайнаш доссош хилла. Иштта Дала доссийна хиларх вай дегаца мукъар хила деза, вай ийман дилла деза. Пайхамаре хаттар дина-кх вай цхьа сахьабечо: «Я РасулаллахӀ, эца жуьгташа, эца кхечу динехь болчу наха хиттарш, шайн дийцарш дуьйцу цара, шайн аяташ Дала до, оха ийман дилла агӀорехь, цаьрца хӀун юкъаметтиг лело еза?» аьлча, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цара хьадуьйцуш долу къамел я бакъ а ма де, харц а ма де аьлла. Аша бакъдахь, цара хийцина аяташ юкъахь, хийцина аяташ хилахь, цара дуккха аяташ хийцадина ма дуй, масала. Дала доссийна бохуш, шайгара Дала хьарам дина балхаш хьанал беш, тӀаккха хьанал дерг хьарам деш, тӀаккха зина дича тухуш долу гӀуда, масала, стаг вер, чӀир, кхин дуккха хӀуманаш хийцина хилла цара. И аяташ хийцинчарех хилахь, аша и бакъдахь, керстал чу дегар ду шу, цара далош долу аяташ аша харц дахь, эца аяташ юкъахь Дала доссийна долу аяташ хилахь, шу керсталле дегар ду. Цундела цаьрца йолу юкъаметтиг муха хила еза, цара бохуш дерг я къобал ца деш, я харц ца деш. Юкъанекъ хьал царна лело дезаш. ТӀаккха АллахӀ Дала вай Къуръан доссийначу хенахь, Ӏазза ва Джалла: «إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون». Ша хӀара Къуръан доссийна ду, хӀара жайна. Ша хӀара Ӏалаш дийр ду аьлла. ТӀаккха пайхамар тӀаьхьара пайхамар ву, Ӏалайхиссалату вассалам. Цул тӀаьхьа пайхамар вогӀур волуш вац. ТӀаккха доссийна долу Къуръан тӀаьхьара доссийна Дала Къуръан жайна ду. И Дала ша Ӏалаш дийр ду аьлла, шена тӀелаьцна, хӀора дуьнен тӀехь мел долу адам, жин вовшахкхетча, эцу чуьра цхьа аят хийцада, эцу чуьра цхьа элп хийцада, цара гӀора ницкъ кхочур бац, Дала шена тӀелаьцна долу дела. Бусалба нах пайхамар тӀе дуьйна дӀа дегачехь вовшашка Ӏама а деш, кара-кара уьйцуш хьадогӀуш ду и Къуръан. Цул тӀаьхьа Ӏусман, радияллаху Ӏанху, вай пайхамар амирул муъминин, и паччахь дӀа хӀоьттинчул тӀаьхьа цо куьйга яздеш хьадеана ду вай Къуръан. ТӀаккха АллахӀ Дала шена тӀелаьцна. Кхидолу жайнаш Дала доссийна хилла, уьш хийцадина-кх цара. Шайна ма-луъу Делера аяташ дӀадохуш, шийгара дӀаяздеш, хӀара АллахӀера ду, хӀара Делера ду бохуш. ХӀетте вайга пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и жайнаш Дала доссийна хиларх царах тешаш хила деза вай. Элчанашца, пайхамаре байтам болу пайхамарш, Ӏийса пайхамар, Муса пайхамар. Цхьаболу бусалба нах бу вай, Мухьаммад пайхамар тийсаш хьан кхачам бу моьттуш. Вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, кхиболу пайхамарша ший вежарий бу ма аьллий цо. Вежарий бу бохучун кхетам муха хила, Делан Элчано хьабеана болу некъ вайна, Дела цхьаъ варгахьа, и некъ хьоьхуш хьабаьхкина хилла кхиболу пайхамарш, пайхамаро беана болу некъ, болх, иза цхьатерра, цара хьабеанарг цхьаъ бу, тӀаккха цара хьабеана некъ цхьаъ бу Деле дезаргахь, АллахӀан Ӏибадатаргахь. واليوم الآخر, Делан Элчано билгалдаьккхина кхин хӀун агӀо я ийман дина? Кхана догӀу долчу къематдийнах вай тешаш хилар. Бусалба стаг бусалба ву аьлла, муъмин стаг ву аьлла, билгалваккхар Дала Къуръан чохь бахьана хӀун ду? Вайн гина а доцуш, вайн хезна доцуш, ялсаманин хилийла, жоьжахати хилийла, каш Ӏазап хилийла, вай деллачул тӀаьхьа вай дуьрза меттиг хилийла, Дала хьадуьйцуш долу ниӀматаш, Дала дуьйцуш долу Ӏазапаш, уьш гина доцуш, хезна доцуш, деккъа и Къуръан доссор бахьана долуш, Делан Элчанан хьадисашкахь деана долу бен, дегаца цунах теша а тешна, ийман дина цунах муъмин стаг волу. Цуьнан даржа лакхара ду, яккъа дегӀан меженашца Ӏибадат деш, дегаца бан безаш волу болх цунна гӀийла балахь, масала. И кхана догӀу долу къематде вала ахь ца лаахь догӀур долуш ду, и цхьа шеко йоцуш. Ва Делан Элчано дийцина ду и шен хьадисашкахь: «وتؤمن بالقدر خيره وشره». ТӀаккха тӀаьххьара ялхалгӀаниг вай Ӏибадат дан дезаш ду, вай дегца бан безаш болу болх, вай ийман агӀо иза хьуна Дала яздина йолу кхел ю, оьрсийн меттехь предопределение олу цунах. Масала, вай тахана кхузахь хьагулдалар, вай Ӏийда ламазаш дар, вай кхузахь даа дууш, молуш вовшийн тӀедахкар, вайна хӀара аьтто хилар Дала азалехь дӀаяздина. ТӀаккха дуьнен чохь дӀадоьдуш долу хьал. 500 шо, 500 шо кхулле хьалха дуьне, стигалаш АллахӀ Дала къолам кхоьллина. Уггар хьалха кхоьллина Ӏарш ю АллахӀ Дала. ТӀаккха хи кхоьллина Дала эцу Ӏарш тӀехь лаьтташ йолу. Цул тӀаьхьа Дала и Ӏарш лелош, и Ӏарш кхобуш малайкаш кхоьллина АллахӀ Дала. Даккхий малайкаш ду уьш. Пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, уггар даккхий малайкаш и Ӏарш хьалаьцна, и Ӏарш кхобуш дерш ду боху. АллахӀана оьшуш дацахь, Дала кхоьллина-кх уьш. Цул тӀаьхьа Дала къолам кхоьллинера боху, ал-къалам. Иза Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, вай кхетамчехь къолам бан аьлла, тӀейогӀу йолу хан чохь хила дезарг, Дала кхоьллина долу кхолларшкахь, эцу къоламе АллахӀа амар дина-кх, дӀаязде, хила дезарг дӀаязде, и муха хир ду дӀаязде, вай хӀорачун вахар, дуьне тӀе ваьлчхьана дуьйна дӀа валлалца, Дала кхоьллина долу кхоллар, муьлхха кхоллар хилийла, Дала лерина и кхоллар. АллахӀана хууш дан Делан гергахь дӀаяздина лаьтташ ду. Цунах кхел олу. И кхел дика елахь, вон елахь. Хьо тахана цомгуш хилча, масала, хьуна и вон хетахь, и Дала хьуна яздина азаллехь и кхел, и предопределение. Иза хьуна хьайна дика ю. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен сахьабашка зиярте воьдучу хенахь, цомгуш хилча, тӀаккха Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хаза дог хьоьжуш къамел деш хилла цо. Дала мукъалахь, тӀахӀур, иншааллахӀ. ЦӀанлур ву-кх хьо, хьан цӀанонан дакъа, къиношех цӀанлур ву-кх хьо, Делан гергахь даржехь соввер ву-кх хьо бохуш дог хьоьжуш, пайхамаро цуьнца къамел деш хилла боху. И хьуна тӀебеана болу бала, хьуна вон хетахь, хала хетахь, и дика далахь, вон далахь, Делан гергахь и дӀаяздина лаьтташ ду. ТӀаккха: «لا يكلف الله نفسا إلا وسعها». Суратул Бакъара чохь Дала тӀаьххьара аяташкахь олу-кх, Дала адамна тӀедиллина дац цу ницкъ кхочург бен, цо гӀора дерг бен. И бохург ду, цо кхетам, чулацам болуш ду, Ӏибадат хилийла и, хьуна тӀебеана болу бала хилийла, хьуна ницкъ кхочу барамехь бен Дала хьуна и луш дац. И бала, и зивар, масала. «عجبا لأمر المؤمن», пайхамара аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, ма тамашийна бу-кх бусалба стеган болх аьлла цо. «عجبا لأمر المؤمن إن أمره كله له خير», аьлла цо. ХӀуъа цунна тӀедеъча, дика, вон тӀедеъча, ша дерриге дерг диканга дара цунна боху. Диканга хуьлу боху цунна. Дала цунна мелехь дуьллу. «فإن أصابته ضراء صبر فكان خيرا». Цунна цхьа бала хало, цхьа бохам тӀебеъча, собаре хила, Деле ду-кх хӀара, са а тоьхна. Иза эцу тӀехь сатуьйсуш цо собаре хилча, Дала цунна мелехь дуьллу, даржехь соввоккху. «فإن أصابته سراء», цунна цхьа дика тӀедеъча, дика хӀума тӀедеъча, хаза кхаъ тӀебеъча, даьхни хилийла, дезалхо хилийла, дика хӀусамнана хилийла цо ялийна, масала, муьлхха дика цунна тӀедеъча, эцу диканна АллахӀана хастам бина, алхьамдулиллахӀ, Далла хьаставаьлча, АллахӀана хастам бина, кураллий, куралла, шен дег чу куралла яла а ца еш, АллахӀана цо шукур деш хастам, иза цунна дика ду боху, «فليس ذلك إلا للمؤمن». Иза бусалба стагана бен дац боху. Керста стагана Дала беш болу дуьнен чохь бекхам а, цо сагӀина хӀума елча, цо дика делча, хӀокху дуьненахь Дала цунна дӀало, юхадерза до боху. Цунна дика дезалхо, цунна даьхни сов доху Дала, могушалла латтайо цунна, рицкъ сов доккху цунна, дезарг латтадо АллахӀ Дала. Цо дина дика хӀокху дуьнен чохь Дала, дуьнен чохь цунна бекхам луш бу, кхана догӀу долчу къематдийнахь шайн дакъа доцу нах болу дела. А бусалба стаг Дала хӀокху дуьненахь диканца бекхам. Эхартахь цунна хало тӀееача, бала тӀебеача, цо собаре хилча, сатуьйсуш Дала даржехь сов воккхуш ву. ТӀаккха цхьаболу нах и кхел бохуш долу хӀума, оьрсийн меттахь предопределение, цунца ийман диллар гӀийла ду цара. ХӀунда аьлча, масала, вай хьехам беш хутӀбехь элира, Дала Ша шу зийр ду шуна, кхерамца а зийр ду шу, мацонца а зийр ду Ша, тӀаккха гергара нах хьо дукха везаш волу стаг валарца Ша зийр ву хьо боху, даьхнешкахь эшам хиларца, ялта хӀаллакьхиларца, масала, хьуна тӀедогӀуш долу алапа хилийла, болх хилийла, кхиниг хилийла, хьуна и даьхни юхаозарца, ахь сатухий, хьуна езий те и ялсамани ахь йоьхуш хилла йолу Дала хьо зуьйш ву боху. ТӀаккха хьо собаре хилахь, ялсаманица кхаъ боккху хьуна. Вай дукха болу бусалба нах, шайн цхьа хало тӀееъча, хьажахь, ша ламаз деш ма ву, ша марха кхобуш ма ву. ТӀаккха и кхин волу карса стаг, ламаз ца до, марха ца до, хаза машен ю цунна, бохкуш, тӀаккха дезал бу, могуш-маьрша бу, маьрша лелаш бу уьш. Ванах, со АллахӀан Ӏибадат деш волу, и Делаца йолу ойла, и кхел ю-кх. Цу кхелца ийман дилар гӀийла ду цунна. Вай хаа дезарг хӀун ду: الدنيا دار الامتحان وليس دار الجزاء. Вай дуьне Дала вайна, хьо хӀокху дуьнен тӀехь диканца бекхам беш меттиг яц хӀара. Хьо Дала зуьйш меттиг я. Вай АллахӀан: «من يرد الله به خيرا يصب منه», аьлла пайхамара. АллахӀа цхьана шен лайна цхьа дика дагдан лууш хилча Дала, цунна шийгара бала ло боху Дала. Оьрсийн маттахь аьлча, испытание хуьлу цунна. И цуьнан тӀедеана дала вон, и хало, могушалле хилийла, сингаттам хилийла, бала хилийла, мохха, Дала оцунна царна зуьйш ву и, и ялсаманчохь хӀорачун Дала Делан даржа ма дуй вай, масала. Эца дарже и кхочуш ца хилча, и Делан лай, шен ламаз дац, марха кхабац, закат дац, Дала эца дарже хьалавоккху боху и, цунна бала а лой цхьа, масала. Цхьа зуьйш, могушаллица, дезалхочуьнца, масала, хӀусамненаца хилийла, тӀаккха даьхнешкахь хилийла, кхерамца хилийла, тӀемца хилийла, Дала эца дарже къиношах цӀанвеш, эца дарже валаво боху и. Ша шен Ӏибадат дац, эца дарже и кхочур волуш вацахь, Дала цунна яздина, хӀокху хьенехан, минехан лакхара даржа ша лур ду, хӀетте ша деш долу Ӏибадатехь кхочуш вац и даржа. ТӀаккха малайкашка хаам бо цо АллахӀ Дала. Цундела эца кхелца предопределение, дика далахь хьуна тӀедеана, вониг далахь, диканиг тӀедеъча АллахӀан хастам ахь бича, вониг хьуна тӀедеъча, Деле цхьа бала хьуна бешча, хьо собаре хилча, ахь са а тоьхча, Дала хьуна дикачу терзан тӀедуьллур ду, къиношах цӀанвер ву. Цул тӀаьхьа, и хьан веана волчу генара хьаша эр ду-кх вай. Цо: «صدقت, бакъ луьй-кх хьо», аьлла, Делан Элчане, Ӏалайхиссалату вассалам. Цул тӀаьхьа цо хаттар дира: «فأخبرني عن الإحسان». Ихсан хӀун ду те, дийцахьа шена. Делан дуьхьа цӀандан Ӏибадат дарх лаца. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ихсан хӀун ду хаьий хьуна? «أن تعبد الله كأنك تراه», хьуна и Дела гуш санна, ахь АллахӀан Ӏибадат дар ду. Хьо ламаз деш хуьлийла. Ахь беш болу Делан дуьхьа беш болу балхаш, ламаз эца, ламаз дар. Ахь хьаэцна болу хьанал некъ, хьан ният ахь Делан дуьхьа хилийта, цӀена даггара АллахӀан гуш ву-кх со, АллахӀо бийр бу-кх суна кхоччуш бекхам бохуша, Делан дуьхьа хилча ахь деш долу Ӏибадат, хьайна АллахӀ гуш санна, хьуна и Дела гуш вацахь, цу АллахӀана ма ву хьо гуш, боху пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Дала хьуна и бусалба стага вахара, эца ниятца цо цхьа жимма къахьегчхьана, шен беш болу болуш. Масала, Делан дуьхьа ният дина, дӀавахьа вуьжу-кх со Ӏуьйра ламазна сайн хеннахь гӀоттур волуш, масала. Делан дуьхьа бууш бу-кх аса хӀара кхача тахана хӀума а йиъна, сайн дегӀ Ӏибадат деш, ламаз деш, Ӏибадат деш, лелор долуш, гӀора хир долуш аьлла, ахь юуш йолу юург хилийла, тӀаккха хьо дикане воьдуш хилийла, хьан ламаз Ӏибадат хилийла, ламаз эр ша дагге дег, хьайн ниятца ахь кийрахь долу ният нисдича, чӀагӀдича, АллахӀ Дала хьуна хӀора эца Ӏамале тӀехь, хьанал балхаш бу уьш, эца Ӏамале тӀехь хьуна Ӏибадат санна Дала иза дӀаяздийр ду. Хьуна и АллахӀ гуш вацахь, цу АллахӀана хьо гуш ду. Ӏайшата, кхузара цхьацца хьадисаш вайн дагадогӀу, Ӏайшате къийсам хилла-кх цара. Пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, Дала стигана ваьккхинчу хенахь, АллахӀ гина вуй я вац бохуш, и эца юкъахь тахана, вай тахана заманахь Ӏеламнахе цхьа жимма хилап луш я цаьрий, цхьаболу асхьабаш гина бохуш, ваккха гина вац бохуш, Ӏайшате хӀусамнене и хаьттича, цо гина вац аьлла шена. Пайхамарца къамел ма хиллий цо, Ӏайшата Делан Элчане хаьттина хилла, хьуна гиний Дела хьайн Дала стигала ваьккхича? Шен дегӀаца стигала ваьккхина и Дала, эца ворхӀалгӀа стигала тӀехь Сидратул Мунтаха бохуш меттиг ю вайна, и цигахь лакхахь шена Дела гина вуй вац аьлла, хаттар деш Делан Элча: «فأنى أراه», шена муха гира вара АллахӀ Дела, нур гира-кх шена боху цо. И Делан нур дуй, эцу нуро и АллахӀ хьагара гӀора ца хилла цунна, ницкъ ца кхаьчна, хӀунда аьлча Дала вай кхоьллина долу дегӀ хӀокху дуьненан кхоьллина ду. ХӀокху дуьнен чохь хьуна оьшучу барамехь гавар, хазар, хьан дегӀан меженаш лелар, хӀокху дуьненан царний догӀуш, хӀокхунца там беш кхоьллина тхуна Дала хьан дегӀ. Вай Дала деллачул тӀаьхьа, динчул тӀаьхьа бусулба нахана АллахӀ гур ву боху. Тек хӀара дегӀ хьуна Дала хьадеана долу, цунна дуккха Дала гӀора лур бу, ницкъ лур бу. 70 зираӀ барамехь адамаш, Адам-пайхамар санна, даккхий дегӀмаш долуш хир бу. ТӀаккха и гӀора ницкъ болуш хир бу уьш, валар тӀедогӀур дац царна, вай дегӀ гӀела долу дела, вай бӀаьрса гӀела долу дела. ТӀаккха и вай бӀаьргаш тӀехь лаьтташ долу пардо эр ду-кх вай. И пардо хӀокху дуьнен чохь валар тӀедаллалц лаьтташ ду вай. Вай эстина дуй ца хаьа, сан стаг лечу хенахь, цуьнан са лаге кхаьчча, и ши бӀаьрг къаьрзина хуьлу-кх цуьнан. Пайхамара аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, шен сахьабе веанчул тӀаьхьа и ши бӀаьрг дӀачӀагӀа цунна, шен син тӀехь хьаьжаре аьлла. Вай дегӀ дуй, са хьаийцинчу хенахь, эцу малайко дӀахьош, и вай дегӀ, вай ши бӀаьрг син тӀехь хьожа боху, цундела къаьрзина хуьлу боху. Са лаге кхаьчча, АллахӀ Дала хӀокху шин бӀаьрг пардо дӀадоккхуш ду боху. Вай стигала хьала хьаьжча, вайн гуш цигахь наӀарш яц, масала, хӀора стигалан шен наӀарш ю, масала. ТӀаккха вайн гуш я жин дац, я малайк дац, пайхамарна гуш хилла уьш, Ӏалайхиссалату вассалам. Дала цунна 40 сага гӀора ницкъ белла хилла. Пайхамарна хьан гуш хилла. Вайна ган йиш йолуш дац. А саг лечу хан чохь, са лаге кхаьчча, и малайкаш бу цунна хьадаьхкина долу. Цунна са хьаоьцуш малайкаш. Дала цунна ялсаманен жоьжахати шен вуьрза меттиг хьагойту боху цунна. Ялсаман чохь шен, ялсаман чу гӀур ву аьлла, и билгалваьккха хилча, ялсаман чохь долу шен дарж гу цунна, масала. Жоьжахати ваха хьакъ кхаьчна валахь, цигахь долу хьал гу цунна шен, масала. Дала эцу бӀаьргаш тӀехь лаьтташ долу пардо цунна дӀадоккху боху. Вай стигалахь, жима даьхна делла вай къинойх. Вай стигалахь ши неӀ ю боху. Делан Элчанан, Ӏалайхиссалату вассалам, пайхамаран асхьабийн дийцаршкахь сацадаьлла лаьтташ ду и. Ши неӀ ю боху, цхьа неӀ Ӏожаллин неӀ ю, шолгӀа неӀ рицкъан неӀ ю боху. И шиъ неӀ цхьана хан чохь хьаеллаш яц боху. Царах молха неӀ хьаелча, шолгӀа неӀ дӀачӀагӀаш ю боху. Валар тӀедогӀуш долу неӀ хьаелча, масала, рицкъ дӀахедаш ду боху. АллахӀ Дала, Ӏазза ва Джалла, хӀора стагана шен рицкъ барам дӀаязбина лаьтташ бу азаллехь. Эцу стагана и рицкъ Дала шен яздина долчу барамехь кхоччуш дӀакхочур долуш ду боху цунна. Цунна и Дала дӀахадор дац, сацадийр дац боху. ТӀаккха цунна Дала яздина болу барам эцу рицкъе цунна тӀекхочур бу. Валар тӀедеача, рицкъ дӀахедаш ду дагахь. И валар тӀедеача АллахӀ Дала цунна рицкъ хӀокху дуьнен чохь дӀахедаш ду. ТӀаккха: «منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى». Вай АллахӀ Дала Ӏазза ва Джалла Къуръан чохь боху, хӀокху лаьттанах ша шу кхоьллина ду, эцу лаьтте юхадирзур ду ша, эцу лаьттах юха шу дендийр а ду боху. Вай лаахь а, ца лаахь а, и вайца лелар долуш ду, и валар бохуш долу. Цундела эцу валаран вайна гӀора ницкъ болуш, ницкъ кхочу барамехь бахьанаш лело деза. И хьавеана волчу эцу стаго кхидӀа шен хаттарш деш, Делан Элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, хаьттина бу: «فأخبرني عن الساعة». И тӀедогӀу долу къематдийнан сахьт маца тӀехӀуттур ду те, и къематде маца тӀедогӀур ду те аьлла, хаттар дина хилла-кх цо. «ما المسؤول عنها بأعلم من السائل». Делан Элчано аьлла-кх, шена хуучул а хӀума хууш вац хьо аьлла. Дала пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, и сахьт, къематде тӀедара сахьт эр ду-кх вай. Маца тӀехӀуттур ду? Вай цхьаболчара дуьйцу-кх хӀума хуучара, шайн къайлаха дерг хууш ду бохуш, цхьацца шарш билгал дохуш, 2025 год, 27-й олу, масала, цхьа ханаш хотту-кх цара. Цаьргахь цхьа а Ӏилма дац, Дала пайхамарна а ца делла, Ӏазза ва Джалла. ТӀаккха Дала цхьанне дена, цхьанне санна, малайкана а ца делла и Ӏилма, молхачу шарахь и къематде тӀехӀуттур ду. ТӀаккха молха хенан чохь хир ду и. Ӏуьйранна хир ду, суьйранна хир ду, буьйсанна хир ду и къематде тӀехӀуттуш. ХӀетте Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, Дала довзийтинарг хӀун ду? Иза и къематде рузбан дийнахь тӀедогӀур ду. Шуна ма хаъара, хӀара пӀераскан де, рузбан де, Делан гергахь иза деза лерина ду. Адам-пайхамар кхоьллина а ву рузбан дийнахь. ХӀокху рузбан дийнахь цуьнан валар тӀедеана а ду. ХӀокху рузбан дийнахь веза хилла волчу АллахӀ Дала къематде сахьт тӀехӀуттур долуш ду аьлла. И тӀедара, и къематде герга дара аьлла ду-кх вай. Цуьнан цхьайолу билгалош, Ӏаламаташ аьлла ду-кх вай. Пайхамаро йийцина ю вайна. Цхьа дийцар хӀокху меттехь хьахо лаар дара суна, ХӀарун Яхьъя бохуш, цхьа паччахь хилла, бусалба паччахь хилла и. Делах кхоьруш стаг хилла и, тӀаккха хьаькам эр ду-кх вай. Бусалба нахана, бусалбанех дог лайш, царна оьшучун гӀонча хилла и, дика паччахь хилла и, цу паччахьан ХӀарун Яхьъя бохуш ву и, буьйсанна гӀан гина-кх. ГӀан гича, гӀенах са уьдуш долу малик гина цунна, и са уьдуш долу малик гича, цо хаттар дина-кх цунна, шен валар маца тӀедогӀур ду те? Хьаалахьара. Цо дӀадоьдуш лаьцна, куьйга царна ишаралла еш, иштта хьагайтар боху цуьнга. ТӀаккха оцу ХӀарун Яхьъяс шен синваьллачул тӀаьхьа ойла йо боху, цул тӀаьхьа цуьнан тарихехь, цуьнан вахарехь, оцу дийцар хьакъехь, яздина лаьтташ ду. И пхиъ цо хьагайтина долу адам куьцехь гина цунна, са уьдуш долу малайка, малакул-мавт боху цунна бусалба динехь. ТӀаккха и пхиъ бохург хӀун ду те, пхи де ду те, я пхи кӀира ду те, пхи бутт бу те, я пхи шо ду те аьлла, ойланашка ваьлла-кх и. И шен гӀан туьдур дара ша аьлла, вайн гӀан туьгуш бусалба динехь Ӏилма ду-кх вайн. Иза вай гӀарбаьлла Ӏелам табиӀинаш, Мухьаммад ибн Сирин, цо гӀан туьгуш хилла. И гӀан тидар пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, Дала делла хилла и. И гӀан Делера дуй, я шайтӀанера дуй, я хьан дегӀаца, хьан синца кхуллуш гӀан а хила. ГӀан кхаа декъа декъалуш ду-кх вай. Делера кхаъ хуьлу вайна, масала, и тахана рузбан де а ду вайна, ИбрахӀиман, Ӏалайхиссалату вассалам, гӀенах шен ИсмаӀилна урс хьокхуш гӀан гина-кх цунна. И гӀан Делера хилла цунна, Дала цуьнга амар деш, кхаъ боккхуш, цхьа хабар цунна тӀекхачадеш. Иштта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ша веллачул тӀаьхьа пайхамаралла дӀахедар ду аьлла цо. ХӀетте, иза пайхамаралла цхьа дакъа дуьсур ду шен умматехь, иза гӀан ду аьлла, бакъ гӀан ду-кх. Хьуна тӀеяьлла хан чохь Дала беш цхьа хаам, масала. ТӀаккха и Делера дуй, доций, тӀаккха Къуръан аятца, хьадисца хьо ца хьаьжча, хьуна хуур долуш дац. Хьайн ойланца иштта Делера ду я шайтӀанера ду ала йиш йолуш дац вай. ТӀаккха и ХӀарун Яхьъя, и гӀан шен туьдур дара-кх ша аьлла, и гӀан туьдуш волу МуӀаббир волу цунна, и волчу вахана, и шен гӀан га а гина, и гӀан дийцина цо, иштта гӀенах гинера цунна шен шай уьдуш долу малайк, малакул-мавт олу цунах Ӏарбойн маттахь. ТӀаккха малакул-мавт, шуна ма хаьа, вай юкъахь лелаш цхьа цӀе ю-кх, оцу са уьдуш долу, Ӏизраил бохуш, шуна хеза хир ю. Ӏизраил малайк. Ӏизраил малайка жуьгташа тиллина цунна и цӀе. Бусалба динехь са уьдуш долу малайк бен олуш дац. И са уьдуш долу малайк шена гина гӀенах хилар, и гӀан дийцина цо оцу Ӏелам сага. Оцу Ӏелам саго и гӀан цунна теллаш, вай Къуръан чуьра аят а деш, Суратул Лукъман чохь Дала доссийна аяташ ду-кх: «إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام وما تدري نفس بأي أرض تموت وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت إن الله عليم خبير». АллахӀ Дала доссийна аяташкахь пхи къайле ю боху. Пайхамаран хьадисехь хьахийна ю и, мафатихьул гӀайб олу. Къайленаш пхи дакъа ду боху пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам. Иза цхьаллиг Делан гергахь ду, къематде тӀедара сахьт, Ӏилма. Цхьанне дена Дала кхоьллина долу кхолларшна, малайкна а ца хаьа и, тӀаккха пайхамарна а ца хаьа и, молхачу хан чохь и къематде тӀехӀуттур ду. ТӀехӀуттур дуй, билгал дуй, маца хир ду ца хаьа. ШолгӀаниг, шолгӀа къайле хӀун ю, «وينزل الغيث», Дала догӀа доуьйту боху. И догӀа даийтар, вай таханлера замангахь цхьацца дуьненан Ӏилманчаш бан вай, хӀокху хан чохь оццул догӀа хир дуй, тӀаккха цигахь хӀокху махкахь оккхул догӀа хир дуй бохуш, и догӀа муххалчу барамехь Дала доуьйтур ду, девха хир ду и, маьрша хир ду и, кхераме хир ду и, зуламне хир ду и, тӀаккха молха махкахь хир ду и, аца молха хан чохь догӀур ду и, и Ӏилма АллахӀе гергахь ду. Дала шен лаамца догӀа доуьйтуш ду, Дала шен барам хӀоттош и догӀа доуьйтуш ду. ТӀаккха кхоалгӀа къайле: «ويعلم ما في الأرحام». Ненан кийрашкахь кхолладелла долу дезалхо эр ду-кх вай. Оьрсийн меттахь зачатие ю-кх. Иза АллахӀана бен ца хаьа и цунна кийрахь кхоллавелла волу и дезалхо, иза декъала хир ву, я декъаза вер ву и, хӀокху дуьнен чохь хьал долуш хир ву и, я миска пӀегӀар хир ву и, масала. Я и волуш волу и дезалхо могуш хир ву, таза хир ву, Ӏилманча хир ву и, я жахӀал хир ву и. Эцу Дала цунна кийрахь лацавелла дезалхо, цунна хьакъахь дерг Далла бен ца хаьа. Юха еалгӀа къайле, иза: «وما تدري نفس ماذا تكسب غدا». Кхана лаьцначу дийнахьа ша хӀун дийр ду хууш цхьа а дац, цхьа са дац. Малик далахь и, адам далахь и, шен кхана шена тӀе хӀун догӀур дан ца цхьанне де. Ша хӀун болх бийр бу, шена хӀун дика ву тӀедогӀур дан хууш цхьа а вац. ТӀаккха йоьалгӀа къайле, иза пхеалгӀа къайле, иза: «وما تدري نفس بأي أرض تموت». Цхьанне син ца хаьа, са бохург ду, цу юкъа вогӀуш адам ву, шен чохь са мел долу хӀума, экха ялахь, и малик далахь, и адам далахь, шен молха лаьтта тӀехь лийр ву. Вай тахана лаам лаьа вайна, вай махкахь дӀадохкийта а лаьа вайна, вайна валар цигахь цхьаболчара олу, Макка шахьарахь ваьлла валар ша олу, масала. Хьо Макка шахьарахь валарца, хьо декъала хир ву бохург дац. Абу ЖахӀал ма велли Макка шахьарахь, масала. Воккха мостагӀа хилла и бусалба дин. ТӀаккха хьажал доьхкуш, Макка шахьарахь, цигахь Ӏажал хир яц сан де бохуш, сатуьйсу ша боху, хьан сатийсара, хьан тӀаьххьара Ӏамалшкахь, хьан еш йолу Ӏамалш дика хиларе сатуьйсуш, бахьанаш леладан дезахь, хӀунда аьлча Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и валар молха махкахь маца хьуна тӀедогӀу ду, хьо хууш вац. Хьо жима валахь, воккха валахь, хьо къена валахь, хьо къонах валахь, «يبعث كل عبد على ما مات عليه». Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀора стаг ша тӀаьххьара йина йолчу Ӏамалца ша дера дина вир ма боху, масала. Хьажал доьхкуш валахь, хьо ламаз деш, Дела хьахош валахь, масала, цхьана дикане хьо воьдуш валахь, валар тӀедеъча, масала, и дика ахь дина аьлла, Дала шен лайша лелабо боху, истаӀмала аьлла цигахь. Лелабо бохург ду, цхьа дика цуьнга да а дой те, валар тӀедалехь, сагӀа хуьлийла, тӀаккха ламаз хуьлийла, тӀаккха хьажал хуьлийла, масала, закат хуьлийла, масала, мохха дика Дела реза волу Ӏамал цуьнга яа йой те, эцу Ӏамал тӀехь цунна са хьаюьйцу боху, Къуръан дешар хуьлийла. Цундела и пхи къайле са уьйцуш долу малайкана хууш ца хилла. Маца валар хьенехан минехан тӀедогӀур ду. Маца цунна са хьаэца деза, и Ӏилма Дала цунна а ца делла. Цхьа хан хӀоттой, хӀокху шарахь, масала, Лайлатул-Къадр аьлла дан цигахь, Лайлатул-Къадр буьйсанна Дала тептар дӀалуш ду боху, са уьйцуш долу малайке хӀокху шарахь бала безаш болу нехан цӀераш дӀаязъеш боху. Эцу список тӀе а хьоьжуш, хӀокхунна са хьаэца деза, хьенехан, минехан. Цунна са хьаэца, цунна шена а ца хаьа, 5 шарах, 10 шарах, 15 шарах, хьенан са хьаэца деза, маца хьаэца деза, и Дала шена Ӏилма делча а бен хууш дац. Цундела и пхи къайле, вайн Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадисашкахь йийцина йолу, цу ХӀарун Яхьъян гина долу гӀенаха, и пхи къайле цхьанне дена хууш яц, АллахӀ воцучунна. ТӀаккха и Ӏаламаташ йийцарх вайна, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, эцу малайко элира, цо хаам беш, шена хуучул хӀума хууш дац хьо, и къематде тӀехӀуттур долу сахьт хьалха. ТӀаккха Пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам, кхидӀа хаттарш динарх ца дика хир ду тӀаккха, и къематде тӀедогӀург долу билгалош йийцахьара шена, Ӏаламаташ олу цо, признаки судного дня олу цо. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀокху хьадисчехь, вай хӀинца и билгалонаш билгал а яьхна, хьадис чекхйина кхаьчна вай, иншааллахӀ. ТӀаккха Делан Элчано цхьаерш билгал яьхна вайн, кхидолу хьадисашкахь вайн еана ю уьш, вай Ӏеламнаха жимма, яккхий Ӏаламаташ аьлла билгалдаьхна ду уьш, къематде тӀедара билгалонаш яккхийнаш ю, жиманаш ю. Жиманаш хӀума ма-хаъара кхочуш хилла вай, тӀаккха зина даржар, Дала хьарам дина маларш хьанал дар, масала, зина хьанал дар, питнат даржар, ламаз бусалба стаго дитар, тӀаккха вай Ӏуьйранна хьадала дира-кх и хьадис, вай хутӀам доьшуш, Ӏуьйранга ваьлча бусалба волуш вер волуш, суьйранга ваьлча керста хир волуш, суьйранга бусалба волуш, Делах тешаш волуш, ламаз деш, Ӏуьйранга ваьлча ламаз дуьтуш, дин дӀа а тосуш, шен дин духкур дан цо, хӀара дуьненан палтар, хӀара дуьне даьхни бахьана долуш аьлла. И жима Ӏаламаташ ду уьш. Яккхий билгалонаш йийцина вайн Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цу жима Ӏаламаташна юкъа догӀургаш хӀун ду-кх: «أن تلد الأمة ربتها», цхьана лайо шена эла вийр ву аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Вай пайхамар замангахь, вай пайхамар дӀаваьлча, Ӏалайхиссалату вассалам, вай сахьабашкахь, цаьргахь лелла ду и, Цара лай хьаийцинчул тӀаьхьа, цхьана элано лай хьаийцча, эцу лайо вина дезалхо ю Ӏела кӀант валахь, эцу шен нанна элах луш хилла боху. ТӀаккха цхьаболу Амир Ӏумар асхьабо, цара магадеш ца хилла, цу дезалхочунна шен нана, цу лай ма хуьлий, и цхьанне долехь хилча, цхьанне гӀарба лай хилча, иза цунна эла хилча, и йохка, и дӀаела йиш йолуш ма вуй, мукъийта йиш йолуш вуй, масала. Дела, пайхамар асхьабаш магадеш ца хилла, и шайн нано я, и дуьненара баьхна болу эларчий а ду-кх вай. Цу ненах хьабаьхна. Нана лай ю хӀокхунна, масала, да хӀокху нена эла ву цунна, господин олу цунна оьрсийн маттахь. Цунна эла ву тӀаккха. И дуьне тӀе ваьлла волу кӀант валахь, йоӀ елахь, и хӀума дукха хир даьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Цу заманахь хилла а. А вай таханлера заманахь болу Ӏелам нах муха теллина и? Наноша шайна эларчий бийр бан аьлла пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам. Эларчий бохучун кхетам муха хила, вай заманахь лелаш ду-кх, эцу дезалхочо мел бохург деш. Цунна лай санна дӀа а хоьтту, цунна езарг оьцуш, оьшахь а ца эшахь, даа а мала, эшахь а ца эшахь, масала. Цо боху-бохург деш, цунна лай санна дӀахӀуттур ю цунна нана аьлла, иштта кхетам хила аьлла. Шен кӀантах, шен йоӀах эла вийр ву цо аьлла. Цунна езарг дӀаоьцуш, цунна оьшург латтадеш, эшахь а ца эшахь, масала. وأن ترى الحفاة العراة العالة رعاع الشاء يتطاولون في البنيان. ТӀаккха пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьуна гур ма бу аьлла, эхарт зама гергеча, и цхьаболу Ӏу, иза жа дажош хилла болу, оьрсийн маттахь пастухаш бакъ уьш. Хьуна гур ма бу уьш, шайн даьхнешкахь хьалаш тадаьлла, шайн хӀусамаш шийнаг лакха юй, шийнаг хаза юй бохуш, къуьйсуш хир бу уьш аьлла. Иза вай тахана лаьцна дийнахь гуш долу хьал ду-кх. Катар ялахь, Дубай ялахь, Саудовский Арави, эмкалш, устагӀий, бежанаш дажош даьлла Ӏуш бу уьш, лай, пастухаш бу уьш. Тахана лаьцна дийнахь Дала царна нефть делла, хьалаш тадийна, бурж, хӀунда дийна бурж, ший лакха ю бохуш, махкаш йий, хьал долу нах йий, шайн машен ялахь, хӀусамаш царна вуьшица къуьйсуш бу-кх, шийнаг хаза юй, шийнаг еза юй бохуш, шен хӀусам лакха юй бохуш. Ва Делан Элчано йийцина Ӏаламаташ ду уьш, кегий Ӏаламаташ ду уьш. ТӀаккха и доцурш даккхий Ӏаламаташ ду вайн, пайхамаро билгалдаьккхина. Шуна ма-хаъара, иза 10 Ӏаламат ду, и пайхамаро и цхьаъ цхьаннел тӀехь, и 10 Ӏаламат къематде тӀедала сахьт, цаьрца цхьайолу билгалош цхьаъ дӀайолаелча, цхьаъ цхьаннел тӀехьа, ша еш, вуьший тӀаьхь-тӀаьхьара кхочуш хир яла аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Иза, масала, Ӏийса пайхамар воссал, Ӏалайхиссалату вассалам, Дажал гучувалар, масала, Яъжуж-Маъжуж юьйцуш, цкъа экха, хьан гучуделла ду боху, хӀокху дуьнен чу лаьтта бухара хьан ара а даьлла, керста нахана ийман, дин дуьйцуш, хьехам беш, масала, дахана долчу къомаша Дела цхьаъ ца вар, цара лелийна долу ширк дуьйцуш, масала, цхьа экха гучудер ду боху, адам къамел деш хир ду боху. Иза Ӏаламат ду, тӀаккха машрикъ, магӀриб, марх бале, марх бузе, Арабский полуостров, Джазиратул Араб олу, цигахьа махкаш лаьтта гӀур ду аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха цхьа эскар ара а даьлла, Макка шахьаран тӀелата гӀерташ, АллахӀ Дала и эскар лаьттах дахийта хӀаллакдина дӀадоккхур ду аьлла. Ӏайшата аьлла хилла: «Я РасулаллахӀ, оццул доккха эскар ду и. Иштта и махкаш бохуш, йийсарчу луьйчу бехк боцу нах хьалоцуш, царах лайш беш, иштта тӀемаш беш, Макка шахьаран герга бечу АллахӀ Дала и ша долу эскар лаьттах, лаьттане худуьйтур ду боху». Ӏайшата аьлла хилла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: «Я Мухьаммад, цара юккъехь бехк боцу нах а ма бу. ТӀаккха юург кечъеш хилийла, бехк боцу хьалеца, йийсарчу лийцина болу, тӀаккха лайш бина, и нах ма цаьрга къа мича хуур ду, цара хӀун дийр ду, цаьрга хӀун бехк бу, эца лаьттано иштта дӀабахар?» ТӀаккха пайхамар аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, цаьрга кийрахь долу нийяташка хьаьжжина Дала иштта денбийр бу аьлла. Цаьрга нийят цӀена хилла дахь, бехк боцуш хьалеца, масала, эца эскаран дуьхьало еш, шен дагахь гӀазот до аьлла, шен сий Ӏалашдеш, шен даьхни, шен хӀусамнана, масала, дуьхьало еш, эца эскаро хьалаьцна, и дӀавигна, эца лаьттано виъча, цуьнан цу нийяте хьаьжжина Дала и денвича, цуьнан диканца бехам бийр бу аьлла. Иштта и 10 Ӏаламат къематде тӀедара билгалош ю иштта, вай пайхамар кхидолу хьадисашкахь дийцина ду. И хьавеана волу стаг, и хьаша эр ду-кх вай, генара веана хьаша ву и, хьагуш некъ бина цхьа дегӀа тӀехь цхьа асар яц, цу лара яц, И дӀавахара боху цул тӀаьхьа. Шен хаттарш а дина, цул тӀаьхьа къайлавелара боху. ТӀаккха Ӏумар асхьабо шайн оцу балхана дукха ойла йира боху. Кхо де даьлла аьлла меттиг а цигахь еана, кхин и хӀума керла ца доккхуш. ТӀаккха Делан Элчанна дагаволуш: «Я Мухьаммад, мила вара те веанарг?» аьлла. Цунна дагаволуш Делан Элчано элира, Ӏалайхиссалату вассалам: «أتاكم», шуна деанарг Жабраил малайк дара шуна, бусалба дин балхаш билгалбохуш. Дала адам куцехь цу пайхамар асхьабашна, вай Мухьаммад умматан бусалба дин, ислам, ийман агӀош, тӀаккха бусалба дин балхаш билгалдохуш, бусалба дин бухаш билгалбохуш, хьадаийтина малайк хилла, Жабраил малайк, адам куцехь. Цо тӀаккха и дин дуьйцуш, хаттар деш, хаттарна жоп луш, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шуна деанарг Жабраил малайк дара аьлла, цо и мила ву аьлла билгалваьккхина хилла кхетар. Цу веза хилла волчу АллахӀ Дала вай Ӏилмангахь совдохийла. Цу веза хилла волчу АллахӀ Дала хӀокху беркате долчу гӀурбан дийнахь вай гӀурбанаш Дала къобалдойла. Амин. Веза хилла волу АллахӀ Дала вай Ӏибадат, ламаз, марха, доӀанаш, вай сагӀанаш Дала шен дуьхьа хуьлуьйтийла, Дала къобалдойла, Дала вовшийн дезарло, вовшийн сий дар, вовшийн лерам бар, вовшех дашарло дойла, веза хилла волу АллахӀ Дала. Дала ийман, беркат, ислам эшаш ма дойла вайх. Дала диканца бехар. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.